Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Markus Hijau. Kali ini kita akan membahas cara melatih burung perenjak lumut untuk bisa makan pur. Oke. Bahan yang kita sediakan cukup simpel, yaitu ulat Hongkong. Kalau ulat bisa ulat kandang pun bisa. Syaratnya kita pilih ulat Hongkong yang ukurannya bisa dikatakan kecil ya, jangan terlalu besar. Karena kalau terlalu besar itu bisa membuat burung tersedak ataupun keloloten lah kalau bahasa Jawanya itu jadi burungnya nanti bisa mati. Kita pilih ulatnya yang lembut ya, ini. Oke, siapkan furnya, fur halus. Saya gunakan SKM, bisa juga digunakan untuk fur leopard dan yang lain-lainnya. Oke, kita langsung praktekkan caranya, sangat mudah. Kita campur kasih pur. Usahakan purnya jangan terlalu banyak. Oke, sedikit saja ya. Dan kita kasih ulatnya seperti ini. Karena kalau purnya terlalu banyak, itu ulatnya akan ke bawah dan tak kelihatan. Akhirnya burungnya kurang makan dan tidak mau makan, akhirnya tidak tahu ada ulat di bawah pur, akhirnya mati. Kita jangan terlalu banyak memberi furnya terlibat dulu. Usahakan ulatnya masih kelihatan ini, seperti ini. Oke, ini cara yang pertama. Dan cara yang kedua, bisa kita gunting ulatnya itu pakai gunting. Itu potong kecil-kecil pakai gunting, kita kocok, campurkan sama furnya. Itu kita langsung kasih makan, dan kita jangan gunting semua ulatnya. Kita masih kasih ulat yang masih utuh. Oke, untuk memancing burung itu mau melihat ulat yang masih hidup. Dan seterusnya, kalau dia udah paham tempat pakan, insya Allah yang digunting pun dimakan. Oke, saya kira cukup bisa dipahami untuk cara melatih burung perenjak lumut makan fur. Cara ini harus dilakukan benar-benar dengan kesabaran yang ekstra, karena tidak semua burung bisa cepat makan fur. Itu tergantung dari kesehatan burung dan nafsu makan burung. Oke, kalau burung yang nafsu makannya besar, dia cepat ngepur. Tapi kalau dia burung itu agak kurang fit, biasanya dia akan lambat. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat pengalaman saya, bisa membantu teman-teman semua untuk melatih burung atau mencoba di rumah untuk yang baru mendapatkan burung perenjak lancur di ombyokan ataupun dapat dari hutan langsung. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.